sellest, mis ma olen näinud. Kiiresti pall lahti. Äksil on võimalus. Esimene pealöök ja 1-0. Nii lihtsalt see käiski. Algus olukord sellest, et Karbussav ise. Ja väga hea vahelt sööd. Ja lippu ei ole, lippu ei ole. Ja on 1-1. Kohanema ka kordus, kas võis olla natuke suluseisu hõngu. Avanes kohe kaks äksi mängijat ülesse. Jälle võimalus. Ja lõpetatakse hästi. Ja nii lihtne see ongi. Värav täistus ka. Mine muru! Üksi, tõsta üle! Pika palli. Võidab küll Elva, aga mis toimub, mis toimub? Äksi saab võimaluse chip. Ja ongi olemas 2-2. Äksi mängija. Number 24 Marko Muruma teeb sellise chipi. Kaadrist väljas on FCL mängijad on päris vihased teineteise peale. Oi, ja tuleb ja jälle. Ja no nii. Ja ongi nii. Number 24 Marko Muruma. FCL teeb lihtsalt praaki ning ründaja lihtsalt lööb selle pallis sisse. Ei ole. Aga saaks koorib kindlalt. Hea! Hea löök! See muru oli sai, pif sai praegu. Ei ole ka.